Marilah mendengarkan pembacaan Injil pada hari ini. Tuhan bersamamu dan bersama rohmu. Inilah Injil menurut karangan Santo Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Kamu telah mendengar firman, mata ganti mata dan gigi ganti gigi. Tetapi aku berkata kepadamu, janganlah kamu melawan orang yang berbuat jahat kepadamu. Melainkan siapapun yang menampar pipi kananmu, berilah juga kepadanya pipi kirimu. Dan kepada orang yang hendak mengadukan engkau karena menginginkan bajumu, serahkanlah juga jubahmu. Dan siapapun yang memaksa engkau berjalan sejauh 1 mil, berjalanlah bersama dia sejauh 2 mil. Berilah kepada orang yang meminta kepadamu, dan janganlah menolak orang yang mau meminjam daripadamu. Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Saudara dan saudari yang seiman dalam Yesus Kristus, sekali lagi pada hari ini saya mengajak kamu semua untuk merenung kehidupan kamu setiap hari. Lebih-lebih lagi sikap kita, ciri-ciri kita, kehidupan kita. Adakah kehidupan kita terarah kepada jalan kebenaran yang diajarkan oleh Yesus? Adakah sifat kita lebih tertumpu kepada mengasihi di antara satu sama yang lain, ataupun kita lebih suka untuk membawang sana sini, atau kita suka untuk melihat orang lain jatuh, kita suka melihat orang lain kecewa? Injil pada hari ini mengajar kita tentang mengasihi di antara satu sama yang lain. Injil memberitahu kita, jika orang menampar pipi sebelah kiri, berilah juga pipi sebelah kanan. Jika seseorang itu mengajak kita untuk berjalan 1 mil, berjalanlah bersama orang itu 2 mil. Ataupun jika orang itu ajak berbicara, ruangkanlah masa bagi orang itu. Mungkin ada perkara yang lebih baik, ataupun ada perkara yang dia mau kongsikan kepada kita semua. Maksudnya di sini, kita harus membalas kebaikan dengan kebaikan, dan bukannya kebaikan dengan kejahatan, kejahatan dengan kejahatan. Tetapi jika orang melakukan kejahatan kepada kita, balaslah dengan kebaikan. Jika orang memarahi kita, memaki hamun kita, balaslah dengan senyuman, balaslah dengan doa. Kerana inilah yang diminta oleh Tuhan kepada kita semua. Saya tahu bahwa bukan semua orang dapat melakukan perkara yang sedemikian. Tetapi jika kita percaya kepada Tuhan, saya percaya semuanya ini tidak mustahil. Kerana Dia sendiri telah mengajar kita untuk mengasihi. Dia sendiri telah menunjukkan kepada kita bagaimana cara untuk mengampuni, dan bukannya menghakimi dan cuba untuk membalas dendam. Kita lihat bagaimana Yesus mati di kayu salib. Dia mengatakan bahwa orang yang telah menderanya ini, yang telah menghukumnya ini, tidak mengetahui apa-apa. Mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. Oleh itu, saudara dan saudari, kita harus cuba untuk mengasihi. Bukan sahaja mengasihi diri kita, mengasihi jiran-jiran kita atau keluarga kita, tetapi cuba untuk mengasihi musuh-musuh kita. Mereka yang telah menjatuhkan kita, mereka yang telah memalukan kita. Kerana apabila kita melakukan perkara yang sedemikian, apabila kita mengampuni mereka, mengasihi mereka,
Apa yang kita dapat adalah kita dapat melawan keegoan kita. Kita dapat belajar bagaimana merendahkan diri kita. Kerana ini amat penting apabila kita mahu mengikuti jejak langkah Tuhan Yesus. Kerana Dia sentiasa mengajar kita untuk merendahkan diri kita. Dia sentiasa mengajar kita untuk mengasihi sesama kita. Dia tidak mau kita untuk melakukan perkara yang tidak baik, tetapi Dia mengajak kita untuk sentiasa mengasihi sesama kita. Sekali lagi, saudara dan saudari, tunjukkanlah kasih Yesus kepada semua orang yang kita temui pada hari ini. Jangan lupa senyum. Jangan lupa memberi kasih Yesus kepada semua orang yang kita temui pada saat ini, pada hari ini. Karena senyuman kamu itu adalah senyuman kasih Yesus yang dapat mengubat segala kekecewaan, segala sakit yang dialami oleh orang lain. Biarlah diri kita ini menjadi lambang kasih Yesus kepada semua orang. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus.